ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton al ĉiuj kaj bonan matenon. Mi estas en la trinkejo kafo de la universitato. Yes. Kai do hodio okazis io vere stranga sed plezuriga. Do estas malmulta e homo kiu laboras ĉi tie. Kompreneble. Kai hodio estis du ĉarmaj virinoj. Nia pordistino Mari kiu venas el Hispanio. Kai alia laboristino kies nomon mi ne memoras kiu estas nederlanda kai la patro estis gis osta esperantisto kai ŝi neniam diris tion al mi kai do ni parolis pri muziko kai mi diris to Mari vi inspiras al mi operaon la tradizion kai ci diras bone canto diras kio mi volas unu frason kai do estas rezulto kai mi montros al vi la rezulto. Ja, vi povos ridi pro tio. Tio estas tute sen ajna antaŭ preparo, do. Kion diri? Sed en ĉi tiu tempo, kronviruso tempo, estas epoko fakte, laŭ mi oni devas ŝanĝi la kalendaron, estas antaŭ kaj post Covido. Anstataŭ antaŭ aŭ post Kristo ni devas diri antaŭ aŭ post Covido, estas nova kalendaro tute. Kaj tion inspiris al mi Carlo Minaya, unu el la plej gravaj esperantistoj el Italio, fakte, kiun mi salutas. Saluton, Carlo. Do, kion mi volis diri? Oh jes, mi volas ankaŭ danki Stefan el Flandrio, ĉar li reagis kaj li do aŭskultis aktive mian peton hieraŭan. Do dankon pro via subteno kaj pro via komento. Mi ne diros la komenton, ne, vi devas legi sub la video en YouTube, karaj. Do, mi scias ke vi volas rigardi la videoserion per aliaj iloj. Sed la ni diru la oficiala completa videoserio esas nur en YouTube. Nu ja, kion diri pli? Duonan mosteon kaj ĝis morgaŭ, eble nenio stranga okazos. Mi revenos al la normala maniero. Videoseriumi. Ĝis. Ma il mio mistero è chiuso in me.